Қайырымдылық керуені жобасы ел бойынша әлі жалғасып жатыр. Жергілікті тұрғындар 5 күннен бері тасқыннан зардап шеккен ағайынды қолдау мақсатында мешіттерге жылу жинауда. Қазақстан мұсылмандары діни басқармасы бастамашы болған шараға астаналық тұрғындар мен еріктілер белсенді түрде атсалысып жатыр. 4 күні тағы 2 газелді Ақтөбеге жіберген едік. Тағы да халықтың келуіне байланысты біз бүгін Оралға бір газель жібердік. 4-ші газель деді. 5-ші газель тағы да Архал қаласына кетіп баратыр. 6-ші газель бос тұр, осы заттарды салып, оны тағы да Ақтөбеге жіберетін боламыз.